Mwancho morigerelia nainde sentunda ya kabere nainde nyoto kwariga nime Ebikogorwa nigo Ebikogorwa no botambe tunayeko batoko imanya wiseme nabo go kwigoke nabuna nakuriyerete ira gusana no botambe ngo kuriyerera no kwenekinga kwigaturanga sore ekinkyo okora kwenekinga kwirigeliyole kwenekinga buna botambe ngumanyole nga amaene Ebikogorwa nigo Ebikogorwa Ebikogorwa nechibese nga kyoshinyora wikochirige nga kyochiriga nalitsikoriya rero mwancho muriga ninde no maboko ekarona chikumbira no yoma ekarto sange nere ekema osebero komanye osekweneki kwemanye buna namaene Ebikogorwa nigo Ebikogorwa nyoranga nime TV ya Voice of Victory na botambe wachakira chinsenye chiamambya wika chinse sana nemo ekirongo tebitara na inche nago tebyo maite na botambe ngocha bakasore the last month kondigia ndigia lakini inche ngocha bakasore igo tarama na inche wika omoidio tunyaka batoko imanya wika omoidio yo kare trumbero biga ni ongor kwa petrol machini na ndingo tebinga tarama na inche tuske nae wika omoidio byake mo mancho moligerelia ya kirongo kwariga nituskamba nawo tebiri tukoriya rero etaro yane konkia wika mapambo urban services nkeko oyo kora ebiasari bosobonchirire bega kwenekinga ngwirigira rebese yiga nebese yakoligia inge kunya kabage ko mokonya ngwanchira nale amaine Ebikogorwa nigo Ebikogorwa nawo tebinga lero tarama na inche wika omoidio karibu sana nugu ase studio na ndo tumanye ningo na inde inkiye ko bero ko ruboncherio bega mbia mono asa marita nguruko Amos ndande ryogi nigo nkorwa ensemo ya suneka lakini nonde busongoga igeto kurigia etuchita sokorigia elio tonyore ekirikira tokonye na goto sukia asobugimo na bubugimo bwa kongire na biashara mbio lakini tugosaba Nyasaye ngakuru wanja kwae birane bibe buna byarenge so Amos anene mono keroko teba anene mono kwa ruete ingoga teba ngante itugocha kwirigeria kiagero buma bwa kongire nombero bande bawe teba maite na somera lakini ebesa rende ebesa ngo toke kale nakyo kubatebi nari kubatebinga Nyasaye namanyite omurobero kero monto igo togoteba nga besanchi osebesanchi rororo tusabe Nyasaye akuru wanja kwae tumanyite ngango kora rwanja kwae rero gusimambi elindu monto konyeke kurwenjira ya moja aseyende igo barimo gotenga musomete muri nyumba mbia mukori kindi gionsi kiraba konye na kibasukia subugimo butore bono mbia mo Amos ngokoro rubonjere kiagira no monjeri tajika oso omanyekanete anamano manyekana se kageke maito baute banga once a teacher always a teacher anamano nkikia usumete kiguma kwene kingango chakore ebyasara osobonjeri obonjeri obutwa chaka no twabuchaka so bwango mono nainde egento giansugeti nigo naruchinga bono nebo twasombire ntokobera nyumba busa wikatosoke twerigerito tonyore ne sabuni ose endagera yerituko bono kinege kogera ngotebanga Nyasaye nama tumurubiri kiro monto nana kikiro monto amenyeta sense igontoro no maina nga Nyasaye yakuru wanja kwae ndo bwenzi osomete nere nari komweni college ngata lazima uganye gas tigoja ukorigia waso ikaransi ikoso ukorigie gas mbia mono mwancho moligerelia no somete lakini bono ogosoma koiga tokonyora beso nyatraligi ostranyora mirime yo gukora igweta mose batebanga no mundo somete kurinda gatebanga kaita tingocho kuganya wikana nyorire mirime yiga mai konyo chibese chiga gatebanga digancha kibyasari byo bonjiri kiagera ebesa na rongoligia Amos yes mai tengane no mona Ebikogorwa nigo Ebikogorwa Ebikogorwa bro Ebikogorwa kende nke yora nyore bosa because onye tokorigi na ntokonyora on nari gotebanga kirigento no korigi nande nari kotebanga abasai baminto goika motige gutwara gukoboko gutambe mwirigeri eriorende mwacha konyora ngama baba bwatire mbia mono abasai berigeri mbacha konyora oboko ngwacha gotebanga obentare nkomanya ntai ngocha kwirigeri mapema by the abasai banga mosi you can agree with me ngwena kitolenga yani tutaite mtori bwangu muntu taite kuriga mora musata itoko ani anyole bintu bya bwangu basa bina bunke ko bate ite ko ba kero gote bangu tagete bire bya bwangu itoko nyoranga gwa korire kende itwali gusaba Nyasaye ngati atokonye kurunjire mu gujya seyende tutiko boko butambe because go ikori yo manya konyora njira te ora te ngana nyorega
obwate otebe ng'a bono tiga ng'ende ng'ibikorwa asigete maybe yaya okoremereri origi neba bire ebike nyasaye namanyete nere nkorigiare bono nabo nari kuencourage abasae baminto mbatebi ng'a mbuya bwerigeri ebiago bire ng'ora maete ebiaborio na ebiakobwa biakobe bono mbuya mwerigeri ribaga riogochikoiba moranyono no goitu mwaitirwa igo bono twerigeri na kebegeke eki nakio togoteba ng'a naki nyasaye tosesenire nakio mosae agoteba ng'a ekiaborio na ekiya kobwa egiokobe ekiagera ekigakero kwaringwa amanyang'o kwarigamora gwakenyora korende kigo gwakenyora bwango igo that's a word of encouragement omwancho omorigeria nemono mosae otorigetsinga kichiga chiabona mambia kwene kinga anemono kwarigiri kirio korigia tochuganya ng'a omonto onde origerio chigokora gintu kiki ochikwenda gukirira ngo maita abantu abanga nemono abasae nkwene kitore twateba ng'a daro tingorigamora omonto one kabwate moino gaye but korengana ne Ramos oteba ng'a mbiyorigerio omanye ng'iki narige n'echinguru nande nakenyora n'echinguru nande nkonkonya kere Amos anemono omonto narotete gochaka so bonchereria omonto narotete korigi chibesa mebita kwati mbino agochaka sina gwatobe so gosinini nekio komotei maitonde bwensi gagochakera korunse gochigoro no yani chetingoteba ng'a igoro onde no nche ninsende okobati nanyora binto bisaine sikoraga asengobera nasake timbwati kende lakini rende etukubitema bono nari goteba ng'a onde bwensi wete ng'a narigi natagete gochaka ebiashara chaka ebiashara binde bionsi okoba nochakera shiringi 10 mami ngonyoro shiringi 2 chike shiringi 12 mambia nangonyoro ori 3 chike shiringi 15 tumeka 5 gacha 10 onya gukina ngora igo bono obiyamboro bogo sebe kiagira anemono oene kiringo onyorero isano echi gatatumia chionzo aene kinga mami naende gakonyora onye ne shiringi 2 ne somoni mami naende gakonyora 10 agacha isano na liara asuki na liara kine that's a good advice kiagira anemono otebe ngisano kwanya chionzo nari watumire chionzo mami tocha konyora nkyo gochakera ni maitumna ogoro boncheria Amos anemono kirwate birero ngoliande chionzo pi itakukadia ngumu stock na beko ba konguto aronabo stock ekobenko na bakoba kongutoka gento kikwanyore nandi gokoro bonchereria goika onye kwanyore shiringi 5 tumeka shiringi 2 gacha shiringi 3 because savings ne gento getikiamana ani kiamana mono so I would like to encourage each and every individual and at the same time each and every youth that never should you wait the work to come unto your hands where you are seated tema kuimoka na korigi erine nyasaye tokonya kirigento kebe possible. Okay, that's some point Amos ni maitenga kwacha kirebe gusukwa manyiro bya buraso boncherire but now omonto naro goteba ntaite kubwekana bana Amos ngioranya go bago kumate onye gotege tumbwekane naro tari bobe nche nare goteba ngambia mbwekane tubwaterane kurwanchire mu guchia siyende ire ya sakoro wanja kwa Amos bone yakwa rosiri chibesa tanga ni besa chibesa chikwa rosiri kwa ene kiringa maybe mawoko abekero biya kwa ragire biya umuntu naro maybe taraikera besa ejo but utaita kubwekane erenga kiora motei no besa teyo naro siriende tingotenga naro siri chibesa because tinda veraga asama tukamange na vera asama tukamange lakini ngote mature family ke koragera in one way to the other ne family ke kobege ke wesoka buya na kemenyete buya etogotebanga bo biashara obuto bwate mboto konyete na we ikiagera ngoko gwendera so umaide mundu na uratebe na musirero ta kwenda chibesa rosiri ogorire nyama no mundu ande na ratebe nga anakipingo ndangori na nyama aya bono maite njira tura gwekane muntu gete onyo muntu nyore chiri buisano na misini okonyora nakura imoko gendo gure nyama ya misini oyo gurire nyama ya misini asichiri buisano otigire na 4950 na gwatigaire bosa igo bone itekoba mbuya umuntu origi arigi aso kamanyite nga kirigento nkebe nyuma tara kora kindi gyonse kirigento nkire buya nyuma tara chakuri chibesechi na onari go encourage abasaye go so tagani abwe kanenya lebe kiganya nyarebo nabwate nga yekera usinga yanyoro ikera na yo konyora kuli kwao asikuwa nyoro wikera abu no bwende goisandikana bono goikera abu
ona ari gwikira omwerio ngotebanga musayi undi bwensi tiakuru wanja kwae ne bintu atigere nyasaye ukubanga kire gento mbiya mono. Okay, at some point turakora Amos use tutaragenda so mutumo ko mwingi nkiora tebi omuntu otetu shake biasara muso mondo lyo kwirigeria nari kumotena no kubika omwikia sekende gionsi karo kubika to omwikia sekende gionsi kire gente ge kuba possible kende gionsi obwatu ikobeka omoki nabo nari gukwana. Right, wancho muligereria ni maitenga omoki na orekere gento nabo kuigwerere na kwirigereirie na mose okoro boncheria na otebinge ya mapambo urban services kwene kinga kwirigeria engere ya kira lituko egente ke marure sige tuchia sabasaye twende kinga ngwisene katore twende kinga namba 2 ngubeka tori nyasaye bosyo na twende kinga kindi gyons kitokora ngokora tora somoke. Thank you so much mwancho muligenda nsoso wacho re kurigereria kurumuro Ebigwansa nigo Ebikogorwa timaitanga mose we unakubali amu ukubali nanjira ndenga kindi gyons ke wansa nigo Ebikogorwa eva engitalikereka kindi gyons kirike Ebigwansa nigo Ebikogorwa nigo konyore gente kia nigo Ebikogorwa gente kia gyokori nigo Ebikogorwa koikori gichibe wancho muligereria. Thank you so much nainde wike birobinde ekorotara sanga somoro bihiga Ebigwansa nigo Ebikogorwa. Thank you so much gendra gutobwat nainde anyako bwateringana abo tuikera no tore free egaro tunya wikera sore kwene kinga ngusanga tore nayo mugano ngiko bwata okora ngakyo okora kwirigelia usenga kinchira kiyo kwirigelia so that unabotambe onya kwene kinga ngwikerole Ebigwansa kegero ikobigole wikorigie besa yo to bwatrane na sense meyega somro rega unabotambe wikera sembyo mega kamera akorokonere Lamek Mugonji producer Barnaba Sondari yokora trumburo yigankoro kwa MG Petwell nainde wike birobinde tusanga yanda mange nakone iro burigere burobiya me yegetsergia Voice of Victoria TV.